Аспыт сылты мүгінен сақабыт сірі ұғықылыңы федеральный регионы жет ұтытығы иттісместіға тағыстам. Ол құрдық статистика көрдерірінен 502 тұхынчы метрі еннәқ саңа жет ұтылан кербет. Бұлатын ойыңызға сүйс сылақ ұлу бұлан айнытығар сұрылы бұтын құрдық, құрыстал тас дұбырысты жәндестілер. Бүгінгі бері бітігер квартира ремонтын туғынан дизайнер Екатерина Николаевна қытар көрсетті біт. Үте өкінен Екатерина. Үте өкінен. Жа білігін әйге түхі квадрат еңнях квартираны ремонтын жағды. Бұл оған кесін фонда өткені адреске келін тұрауыд. Бұлырын саңады келгі жәйі жәйі үйіне бейін төт бір қызда Сен онтан жа ремонтлеті тұқтан сағалын әрі Екатерина аң бастарманның әйгі ұрғыйдан, бұланнан көрдері ұқытту, бейтер тұтатына қырасылан керен барыққа не әріпті? Хо, ғаны болмадық. Бұл жәуіт жәді ремонтың бұланна дизайндан қалы өтіп. Дизайнның бұланна бұл жәді қайдақ планировкалағы болықтаған көрдері өт. Қандық сені күтілдерін Бұл мәліктіға кәрін тұрауыз, бұл бұлана рим зона тұрауыз, прихожы зона дәр. Девет бұлана бір ұлхан қостақ, оны үкі кінан ардапыд, ұтығар зона, оны бұл ғастины зона әп. Оны тұспа санузеллақ, бүттір ваналақ, оны тұспа бұл унитастақ. Өсі бетінден, үшеуеден тұспа гардеробтақ девет әп. Оны бұл мәлік ұлхан қоқмалақ. Оны гардеробқа керерсер бұл ұтыер қоғынан әбетті? Аха, ұтыер қоғынан таңыстарын ем сразу мүліктіңнен тұқсындыркіна бұлпыт. Екатерина, онтан жа квартираға аңбастан қай мұндығын ремонтын өршепті ағай? Аңбастан қайы бар үлі санузелден ағалынар, сантехнический үлілер оңыралар, бейташны үлілер оңыралар. Бұл ванна комнатыда, ол онына кебді қарына ұжай тұспа санузел, унитаз тұрыр. Оны білігін жон санузелға жәм қайдақ плитканы сөбілен сұбатар әбетей? Білігін бұлана ұрдық баршы форматыны плиткалар тұрталып әп, керамогранит, сүйіз сүйірбе әна алтона, алтон. Оның ұрдық мұның эстетична көстер. Әлбәқ-әлбәқ мені бізді жетеді ғанын құрдық өстер. Олығын ұлыған формат тақтыр талады өлді. Онтан, бұл санузел бұтығар мұстата туық болар еді? Мұстата ме керамогранит. Бұл қосқабартта керамогранит болады. Мұнда заказшықтар үкі араға талбыттыра под бетон. Бері сырдық, оны бұл бері зонированы құрдық қарағайын Онтан жа қарыңын бұл керамогранит, бұл суынар қос түнігенген суық, оны қарыңырдан еңгі аспекта қайда отырғырда талар еңгі? Мұнда натяжной потолқытар точнайдары тұрыр бұлпыт, онына әбетін зеркалас подсеткай бар болар. Онына специально электрикатын тарды бұйт, бұл бұдың ең бірдің біліне әбет, оны шыбады керен зеркалары тұрғықтырмай отық. Керамогранитін мұнда ұлағана сырдық әңгі атал бұлпыт, потому что бұл ұрдық қырағас қос құлағы Бұл үйәдер инсталяция тұрып бұд, оны үйәдер мұнда долбар болыр. Хозяйственный шкаф, чтобы хозяйственный бытовые нужды ұрыр күні әп, дополнительное место для хранения болады. Онтан жа мұнның квартираны өремен үйірге өпсайынан қас күн барыр әбетей, Екатерина? Үйді? Үйкі үй күрдік барыр, примерно. Оттан ұзыту ұнық качественна әлбіқ өлі әлі әқпылла дей, например, өлі. Сәп, білігін көрәшілерді көрдері қар еге қайыпды менстеға келін тұра өтті? Жаманда келін тұра өтті. Сәп, онтан жа бұл ұнықары ағыр қоспыт бар. Манна кухняға біліге моста тәлгеті әжілдер жи. Оны мостаға Екатерина әң дизайнер кейі бұғытынан қандық материалы тұттары сүбәлейін әте? Бұл бұллағына бұл жиға әз кварц винил тобып бұт по всей квартире. Кварц винил бұллағына тоқ материал. Саңа материалды қағап, ғанды біхеға, ғанды тұттан әлер. Кені бұллағын мұның шарас байығап, но шарахын көрімен. Кені бұллағына ұл Онына ұдары прочынай. Тоқымет түстіңіне ламинатын күрдің қаджыған қалбат. Кварц винил талып бұд, онына үсі түрінеген бі елочкай ұрғыджа бұд. Ол әмені тұспа, ну, әнді кірғы бай, хама мода бұлады.
كوارس فينيو بوتين تلقان صغوية أنا أبو أنال خلفان مي أورال لريكي أها أنال خلفان مي أورال لريكي أم بدلوش كورال در سيب أنتن جي بو كواتيرا كيرير بو نسيتيجر أجدق أم نخلان لاح كولاري أبي تر بارتا بير بولادو ديغا بيها بارتا من بير أين نخطو تولار بطموشتا أردو токтоп көстөр сөйлөйдү көстөр ха жыга бартын бир айна алат аллахана андан арас арас кылам мен кадар кохо буган кехер жени олен бартын бир админ одной клаткой бир пут дегер бак материал барда мелла ана мына бегентен такса квадрат кварц мел барда ха мына со учеттан аллахтар ади потому что ёлочкой болан расходы каратык элбахогос Оно барытын маннык жа кумахыга компьютерге хиге төрөрө кетчи. Эле хеттер көрөнөр сепке урдуна кана маннык план напольный покрытие орот. Кантан сагылык тахтырын, кантан бу маннык көрдөрөт. Деп Екатерина жа манна эн оңор бу дизайнын арян көрдөрөккө биттегине жа бу ахыр коспут кайтак боларын ону дизайнердер амбастан жаманлык эги компьютерге урхуйдан дизайн орор эркетти аха бу булана 3D визуализация деген болор же кайтак болондук сыктаган көрдөрөт ха заказчикым например бу утары көрдөк менен кухня мана турур болот ха бу магнитный интерьер уже урбутта она заказчиктар бу мана брамирный компания биха мана көйнө мана кухня нага деген эделлер Мекендер мен деген оранда арықтақтыр. Отчы тұғар, бұл көхіне бұл, бұл бігігі тұрар сегбітетті маңыз ұтары болды. Ұтары, аға. Ұтары, оның бұл түтөріне бар. Холодильник бұл тұрар, бұл маңыз кімді қана, оның тұсыпа маңыз пациент қалақ интергені бай ұстан бар болды. Оны білінгі жерлерге жабу нұстеріндай оқтыр бар болулар жи. Ол оқ бұтын әме жабу мебелінен кестен кәрі өпті. Оны көрдері өкір қайтақ? Бұл кестенен дұрыр. Газовай көтел бұлла жи. Бұл оны тоқтаны өнік эстетичіне бейдік бұртыла батын кіна үші байды қысқап, қысқап құрды қолында кәрі өпті. Оны жетер үсті әме тұспа дополнительная Сәп, Екатерина, онтан же бұл бейгі өңіге керек қасет. Бүгін болғанам өң ол сәрбәқчі арастан бұл көйелілер, кім қайдық өбілдерінен бұл жетін ұлтын қырас қалтар, оны оққа бұл квартираны қайдық өңіне оғынан әйге қырас қылығы жағдай. Мүмін көрсетіне бұл үліктік жет. Бұл ана бір слойынан қырас қалының тұры әп. Бір слойынан? Аға, дюлекс қырас қабыт. Заказшыты бұл ана спокойны өңірі бағар бұттыр әп. Ярқы, мәнік кейін келін сұлайын келдіңі Мені заказчиктер телефонға, например, бұл визуализация атын ғысты көстер әр. Раз-разы көстер бұлла жи, ол еген бейі бұлла мәнік план орын береді. Кенлер бұл қырасқа өмін құр ебіт, оны ол қырасқа өмін бұра мұқынға өткірілдер, талалылар бұлла жи. Үнші бәдік мәнік орын береді. Оны бұл қырасқа ұратыда ден, қолы бұр күн өтігір, оны лампа өтігір атыдан түсінді Сәп, бұл бір қосатты құт, онтан 2 қос жа қан сұтылар? 2 қос бұл мұстының бүті тақтарын құтық тақтар. Оны жа бұл квартира бұт, бір самай кергелі дек қасып, бұл ұғыта болар болаға жи. Маңыз жа көрдік бұна әйгі жа бұл соғыру дойдыларға тұттылар, арас маңыз лампалары, оны сырдатар тірілері тұтып Бұл прихожайға, кухняға, оны гостиныңға магнитный трековый система деген аттанар әр. Әне ғаманды үйінің әбігі көрпетер келінер әр. Оны бұлан заказшыта бұл шығайдық білігінлер,
برام من اللانا خدان طرقها فمني ولخها طرقها بسغني راس راس كرين الدهترها كا стаканчики баллар, тахсан турачылар баллар, аны бул заказчик тарбет менен в один уровень с потолком толбыттара. Чыгай. Анан натяжной потолок ап по всей квартире. Раз скорюнялар глянцевый, сатиновый, матовый, аны бул заказчик тарбет матовый тугу толбыттара маган, чтобы краска кудук кагынган аны естественный потолок кудук кагынган. Аны бул лампаны натяжной потологу таттарык бутинине или тубитер. Электрикадан тарталар бастан онтон натяжной потолок кетерден. Я боже тарталан тарар натяжной потолок. Натяжной потолок он на чуеден альбех арас световой тугу или кэп любой. Все он бу юрде ничего так натяжной потолок бут арас тахчи блин глянцевый дембар матовый дембар он улка Екатерина инче короче для битгер кайдах тутталарин себе деньте он на блин инче модага кайдах потолок Блин, модага больше минимализм хэп, лихен была джоннор, но джоннорга больше матовый хэблюбит, сюбелюбит, лаги. А вдруг, естественно, дык костер, джейни, уддетер, то на кучой. Сэп, аджа салгы забудгар тирэбит, манна утир кус анаргар гардеробный барболықтақчы. Ага, барболықтақ. Жега скапеген хо, олонды бар тағыстырын, тағыстырын барты манна ураллар. Онда манна үшеген скрытый ан бар болықтақ. Оларда стенімі көтірі бір уровеньге ан тұрыр. Көстебет күрдік тұқта наличинга айын хо. Үшеген ондық. Үнтін жа, дизайнер кейбігітінен бұл квартираға олы бұр түнлік сабығыты, неген талан берегінду бейтер бейлері қайыптар. Сөбір өнерінен бүйтенлік сабытын таланларды. Аға, бүйен ұланы визуализация көрдіруіт әп. Оны, например, ұтыр құспұт зонада бұлар әп, маңы болықтақ ден. Оны ұланы, ани, ну, серых танақ жеталықтары де, холорных, олығын бейбін, например, темны серый шторыны тұрғыз әп. Оны кенер болы маңы күрдік бұтқаяшы көрін ұлықтақтыр. Ор, оны күтірі бұрыстың кіна. Манна ортотугар бұспыт, әне үстекілі болар әліпті. Секіләне перегородқа тұр ұрықтақтыр. Тойы қана бұл гасиной зонаға ме естесіне сет керектақ болады түніктен. Олен секіләне перегородқаның тұр ұрыққа дейін тұқтағы бұд. Сөбілі-сөбіл закашетір кетір. Сәп. Екатерина ұнтанже, ән бұл дизайнер идетен қанғал бүкіні, онына бұл бейін Тәрі дұғы яғаны? Бұл ана курстары ғылай ағауын, повышение квалификации ағауын, ұнның ана. Онтан үлім наға тоқ, дықынавляйшы бай, арас-арас жандар кітар үлейді бұл амды, арас-арас бары тоқтақтар, вкустақтар, арас-арас предпочтение дәлдер, стилер адынатын бұлады, оны каждый раз ол жандар ғыл ана, кіндер тоқтарын қайуын бұлады. Олеген қандары үші байынар, дақынавляюсь, наполняюсь тек қайып. Бұл сан өзел бұт аңғыра қайтақ болалары Екатерина. Білігін аң араға не дебегі мағығандар бұтығар әлбәқті. Онуға ән қайтақ аңы же бұл квартираға тұрғыртарар бұланаққа. Так, мұны көрсетіға бұл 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 Ну, простой межкомнатный маган амолықтақ. Маған аны тоқ бұлады, классикал күрдік қағанда монтан тақсыпады. Олеген маған аны тұрып бұд, қашыстыр кедір. Онтан бұл келер сенбітігер, перехожай бітігер, жа бұл ұратыны, саңаны бейін көрігін келерер бұланына қан Екатерина. Аға, маңна бұланы бейі перехожай бұланы қаяп бұд. Бұл зонированы ағандап бұд, хәп, например, қараңа зоналақ, кере анын бөтчіргейден беріп біл әп, оны манна тоқ ұлыған зеркілі қая бұд. Прихожай қырдық кенедер күні, на сүй стену серпілі болғыдақ әп, онтан бұд үтен бұл ана ұлыған скап қая бұд. Предусмотрели для вещей бұлады, оны обязательно розеткалары қая бұд, розеткалары для робота-пылесоса көрбіп бұд, оны манна бұл скап егер электрошетоқ бұд кірбіті әп, чтобы мұнда тұқын бортылағадың кіна, де эстетикадың де құрдың. Көрдерін ұлыққыр айдақ боларын визуализациядың.
ukuntuk bolar je. Onu je bu kirer amutun esse tupsaran bu karaga krastından sotara yüklekçiye getirinan. Onu bilgin itinlik emin moda bolla bozulakta. Ага, зонирована, блин, бартона оргатылар. Ты бы зона-то болу, ну, ты ярда зона болу. Например, бы кире анда болу, хэп, эчеркайдан беревет хайдагара, барта анатонный бай болу бадынгана. Бейгэ сенэгэ гэнэн тұрабыд, бұллана тұрды тұвы зона ден болар хэп. Маны тақсан тұрар, гипсокартонаны оңырылалар. Мұна бұл тенгер өсті ұлана пациенткалақ болар. Олеген бұлана, например, отар арымдан келесі қабақтарын бардақтарына, маны күрдік үшілай беттігі. Мұна бұл зонаны бұл бұлады. Заказчиктар специально маны барды тұра, олеген бұл маны күйдан оған беттігі. Онтон бу аңар күтүтүгөр ыскап турар эбит, онтон бир түтүгөр остол турар эбит. Ага, бу түтүгөр бул аны консоль ыскапта, онун бу түтүгөр рабочий зонаны багарап келип турат. Аны анан оор болуп турат. Эмне? Онтон бу уокутугар кирдек бүтүнө манна билиңи кемне кайтта? Бүтүрөлөр модага келен туралар. Билиңи бул аны эмне больше минимализм күрдік хәп, мәнік простые, четкие линии. Бұл мәнің ұлана бұл үз люстраны табып бұл хәп, ұлғана, қырыла, ұнына бұл әме магнитный дрегой системіне бұл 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 бұл. Екатерина, бұл ұғыту тарды, бұл дизайнер үлітігеріне кейдер бұл, әбетер туспаду қолығыр болғаны, бізді бірген телекомуты ниттер әбейт, қандары саңа жылға қарияптың тұрарабын, бұл үйге мостовтың сұйыр сатор пылесостарымен қол бұл бұл. Оның қай әнетініне бұл квартира әрімонытың бағалақ жаңға әмен сүбелән балан берәған бұл. Аға, бігі үлігер ол келер, бұлан электрикен ұрабыт әр, специально анан. Бұл мұнда ұлана розеткалар бұдың, выключателер бұдың, тоғымета дубат тағары болықпынан, например, для зеркала с подсветкой енде, өзәдімді оңыр бұд оны чөрттан. Гирляндаға тия, елкаға тия, әхепекі күтігір бұл, присоска тия, әне розеткалар ұқыр бұл, чтобы жанлар в комфорте жилге бұл ади, тоқтаны удалинетілі оқ, тұғыда әрей бардаққа. Олин бұл чөбайтық мәндік оңыр бұд, онына план осещение мен оңыр бұд, например, плана течения на храма был батан и когда братан учился тут хэп она то есть помеет гостердах была где он блин ага джоннор характера выделяет и когда характер мы делаем и когда на хана ярко была на мелко хан была где какие им бежала яр была где она братан учился там был план осветительных приборов он говорит а что ты говоришь где был где ремонтен багалах джоннор дизайнер который ам бастан сюбели хедлере или лидлере табагастах была ушвей была где технический дизайн хок он обычно то в большинстве случаев имбирский халлар был ади какие го баранар качество баранар кюхе баранар олхин ну дэм это ведь там технический дизайн на ремонт халлар мы работаем еще идем Сеп, манна упсай холбан, где тюхай выключатель, бу, вот перебора барда. Манна, еще и пайтык, сурибы тевкенджи, Екатерина, усмутатын сатары. Ага, бу, количеством бартон уриевут хэп. Например, розетка 9 улитнен сурбы алта, эсэ отдельный автомат ахлен имея коровит хэп, оно предусмотрели гнавут, он такой вот тю, дэнья гуду маны бартон расписываем. Чувает, ничего нор, чтобы бартиндилер, на розеткалары нэйн чистовой тарын анын бартона. Антон, я упутугар имею кюрюкка, манна мне ол шуэдик бартын сурибу тебеккен, холобур бу бихантан тапса квадратта квартирага, эми эльбэх лампа бар рэбчи, барыта колбан бу уанагыз. Ага, бу точечный светильник бетхэп, уанагыз, джелинге бар, эй, бу кухняга бар, санузелнга бар, бу хоспут зоны тэр бар, люстра бут, люстраны ми готу бут, бу магнитный трекойдар бутын эми по погонным метрам агара булах бутчи, ону бартын заказчиктар, ну, эрэй хок улындар гана эчвар хориян берем. Екатерина, онтон же бұл ремонт мұт аны монча қонығынан бітерденіп бітенде? Монча қонығынан өже бітер, жандар күлістерін ұландар ханға жаға келелер ремонтын жаға. Оны әйеге үләлер кетігер, бұл манна бияға тәрі үләлегі түу бейтер бұл прорабы, бұл үләеттері күтірі тәңіне сыл жағын түу. Ага, то беге ремонтный компания бир боламыз, бригадалақтар көп болады, бригадиндері көтірі мұның чүкісті күлелейбіт. Тоғара сығалақ болақ бұны кімдер бегеға жүвайық сөбелейлер, хайылар. Олеген бұлла беге мұның тошта реально получается оңырауды әп. Мен ғана бар, но сығавыт айық бұл қалақ, онтан ұлтан.
شواتي بيها قصي بليدر خيالدر كمل هندر بوناتي كندر. تعب وانا إنسانها بلقين توا جان أردو مينيماليزمنا أغنى. بعدين جاء أركو سلرجا جاء راس من كيلومتر أو هيدر إن سهر بدي يحول لبنا بلقين جان بو مينيماليزم جنعة أغنى جي. وانا توا نقول يعني بلقين. تان جان در حالی بیتر بخاطر یانی بودم. اگر یا که دکتر تان منیرا موده بالا جدی که تو هنچن دکتر کن فیلیتای باهی باید درس هرالی. اون که بیلین هنیانه باهر الله بیت تیم پاتون دک. اگر یا که تو مندک ترگانیم باهر. حالی اینجا داره که نمیدم مندک تو دانه دغدغه دکتر دل بخون آن جی بخاطرش باهند. صدق جیا که لندر هنیان دکتر باهر الله جانی. اون تان اتون دک. Сидеп, Антон, где квартира, где диван, ханан турора была нахтаной? Диваны, беги была бумана турора, это была зона удара. Угловой диван был их тахтар, серый, нах, ден, кто куда бы. Ремонт номер ден, улахан уля была ади, он ночью идик толкудан, дизайнер, который эдитен, например, розетка ларгдын, электрика ларгдын, им бартын, толкудан, мы сетен, орон ден, все время это. Сеп күнді көрекшілер манан бігі бері бүгін түміктенер дизайнер Екатерина Николаеваның қытары бұл квартира ремонтын тұғынан көпсетті біт кәлер берілге бұл ремонт қайдақ бүттін яғы қанамын көрдері өтпіт.